Skis, I'm sorry. Hey Cam, Yeah. Mommy said they should give me this beat. Yeah. Sangifocus esikolweni, sangifocus encwadini, ngafocus emculweni, buya esikolweni ngeperforma, bhala itracki zami, bhala ingoma zami, sangifocus esikolweni, yazi uLady ngicela ungithandazele, ngiyihambele indlela vele, yazi iphupho lami ngumculo, ngifocusanga esikolweni, phela yikho impumelelo endiyibonayo, amaphupho akafani, so siphumelele ngento efanayo, ngibekhemesi siphumelela ngendlela ezingafani, kulo mhlaba ngicela ungithandazele, yami ngihambe ebumnyameni, kuzokhanya ngelimini, ngifeze iphupho lami, umhlaba uyahlaba, kukwesele nomhlaba uyahlaba, ngizayihamba nendlela noba sekunzima, amaphupho ngizawafeza kule ndlela ndiyihambayo, kumjabulisa unozala, kukunozala kayiboni lento bala iphupho lami, yona ubona isigela kulo mhlaba ufuna ngifunde, ufuna ndigeleze, ufuna ndiyipase, ufuna ndibe artist, ufuna ngelimini ngibe lirhada, ufuna ngibe kudokotela ngelimini, ufuna ngibe yiloya, ngekima ndiyibonile weyingubumane, ngima ngibona umculo wami, ngima ngibona itracki zami hlezi ndizibhala zokwinsuku ngibana khementi, abanye bazamdisa, bazama ukundiwisa, bazama ukuntumba phansi, soba bandithola, ngima ndathandaza zokwinsuku, ndiguqama ngetolo, uThixo ungumoya, kulo mhlaba uyaphila, thina sihambe ebumnyameni, uzovale kukhanyeni, izinto zami emfihlakalweni, kukucela ungithandazele uLady kule ndlela feni, ngicela uncedo lakho kulo mhlaba, ngicela undeseke kulo mhlaba, ndingeyami, iyazazi angifundanga kule ndlela ndiyihambayo, ngangifocus encwadini, kodwa ufeze emaphupheni ami, ngifuna ufocus kwingoma zami zokwinsuku, yazaphela masekhaya ke kumuntu ofana nami, kukho abanye bafocus esikolweni, bafocus ezincwadini, bafuna ubaziloya, bafuna uba ngamarhata, bafuna uba ngamapolisi, bafuna uba ngodokotela, but abanye bafuna ubaziloya, but andikolaba, ngima ngibhala ingoma zami, ngibhala itracki zami, yazi uLady ngicela ungithandazele, ngicela uguqama ngedolo ngithandaze, ngicela uThixo andibamale kuzonika ithemba kulo ndawo inkunda, yazi lo mhlaba uyahlaba, kulo kunzimbeni kulo mhlaba, abanye bazama ukusibuyisa, bazama usiqumba phansi, babiza izangoma, babiza amachwele, bazama ukundiphakatha, abanye bayandihleba, bahlezi uthetha ngami zokwinsuku, abanye bathi kume sobe ngiphumelele kulo mhlaba kulikyem, bathanda ikulaba ndizanga namabali, uma ngibhala ingoma zami zokwinsuku, yima ngifuna iphupho lami.